Le tuni in ah kicing lopi hong kicingsak in ah, hih bangin ah hun hoih hun pha hong ngahsak i biak Pasian tungah a masa in ah lungdam thu ko masa ing. Tuni pen Pastor pa ni, pahtawi ni in ah hih bangin ah thungen khuan ka ngah manin ah angtang hampha kisa mahmah ing. Bek tham lo in ah a pahtawi huai i siapa pahtawi thei ding ka hih manin ah mimal in zong ka lungdam ka angtanna a masa in ah hong pulak nuam masa ing. Tua bek hi lo in ah eite a dingin ah Pasian kiangah hong thumsak in ah eite kha thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, hong pantai in ah i haksatnate ah hong tonpih tawntung hih bangin ah eite hong it in ah, eite hong makaih in ah, hih bang sia i neih manin ah a masa in ah i biak Pasian tungah lungdamna thu ko masa hang. Tua ahih manin ah Pastor pa pahtawi ni ahih mah bangin ah Pastor pa, Pastorte i cih pen tuucingte tawh na kibang hi. Hih munah tuucingte i cih ciangin ah a tuute enin vak in ah a tuute ahih leh, pawlkhatte ahih leh a tuute pen a hat um in mate, a hat lo um in ah, a dam a om mah bangin a dam lo um a, tua kawmkal panin ah a tuute lam a pial loh nang dingin ah cingin a kemin a khoi pen tuucingpa hi a, tua bek tham lo in ah a tuute muh theih loh a tuamtuam ngamsate ahi zongin ah tuate in ah a tuute zong na pet thei mate, na ne thei in ah tuate nangawn tuate khempeuh zong dal in ah a kem pen tuucingpa na na hi hi. Tua mah bangin ah tun tu laitakin ah ei zong i siapa in ah hong cing hong kem in ah natna satna hi zongin i buaina, i haksatna tuamtuamte ah mate hong van hong kem in ah hong nawngkaisak thei a pawl tuamtuam, muh theih loh ngal tuamtuamte panin zong eite a hong kem, a hong cing i siapa na hi hi. Hih munah ka ngen nop bulpi in ah bang ahi hiam cih leh, tuute zong a kep tak ciangin ah mun dangah a hatte, mun ngamlapi na tungin ah a hat lote zong a nungah na om in, a laihawl ah a om zong om, tua kawmkal ah ngamsate in ah nawngkaisak nuam lah a vekin ah tua bangin ah tuucingpa in a cin mah bangin ah eite khempeuh zong i sep kibang lo, i nuntakna kibang lo in ah i haksatna kibang lo, tua teng khempeuh hong en, hong kem ahih manin ah hih munah ka ngen nop bulpi in bang hiam cih leh tuucingte in a tuute limtak a cin mah bangin ah ei a tuute in zong a tuucingpa aw i ngaihsiam ding, i mansiam ding pen tuhun leitung luanzia in ah nakpi takin hong thupi mahmah ding hi cih a masa in ah hong pulak nuam ing. Tua bek tham lo in ah tu ama i tuuhuang sungah hawm ding gel ding vai thupi a om ciangin zong i tuucingte aw ngai a, a deihna bang in ah i zuihsiam, i mansiam ding pen ei thu um mi, pawlpi mi, mi khat, milip khat tungah tavuan i neihna a thak in ah hong phawksak nuam ing. Tua bek hi lo in ah tuni tuni dong ciang mah mate, Pasian ei nang le kei, Pasian, amah Pasian tuni dong ciangin ah i siapa in ah nang le kei a dingin ah i theihsa mah bangin ah a inn vai mate, inn vai lo vaite nusia in ah ama sep ding bawl dingte nangawn inn vai lo vaite khempeuh nusia in ah nat le sat khat peuh i tuah ciang ahi zongin ah nang le kei a dingin ah hong kem in ah sun le zan, a sun a zan ci loin thu hong ngetsak in ah a kisam bangin ah nuntakna a kisam bangbangin ah a lauhuai natna satnate om hi ta se mah leh ama luangkham in mate eite hong it hong kepna hong vannate hangin ah tuni in zahtaknate in ah lungdam thu a ko hi hang. Tua bek tham lo in Lai Siangtho Matthai a lian 5 sungah mate, a lian 5 neu 16na sungah midangte in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantungah a om na Pa uh min a phat theih nadingin mite mai-ah na gamtatna hoih uh khuavak bangin na kilangsak un. Mate a cih mah bangin ah i theihsa mah bangin ah tuni dong ciang i siapa in ah mate amah i a ngamtatna hoih, a muhna hoih, ngamtatna hoih mate tawh hong makaih tawntung hi. Hih munah muhna hoih, ngamtatna hoih cih kammal ka ngen tak ciangin ah lai sung le ka simna khat sungah bang kingen hiam cih leh, ni khat guah zuzu in ah ci, guah zuzu in ah guah cin mahmah hi ci. Tua leh lawmta nih om in ah, a khat pa in ah, hih guah bang hang zuzu na hiam, guah zong kivak kheh thei lo, khua dam in ah nuam kei lua ei, guah theu o, nang guah aw ci in ah tua a guah pen phunsan hi ci. Tua leh a lawmpa khat leuleu in ah bang ci hiam cih leh, aw guah hih Pasian bawlsa guah nuam mah si ciam aw, lopate hing in ah guah na zuk man in ah nuam mahmah ei ci in ah tua guah pen aman tua bangin ah a hoih lamin la hi ci. Tua leh a sawt lo khat tak ciangin ah tua a hoih lo lamah a genpa pen tua mah bangin ah amah tua guah hangin ah khua damsa in ah a cina hi ci. In tua a hoih a genpa leuleu ciangin ah ama dingin ah tua guah pen thupha guah bang na hi hi ci. Amen. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah tuni dong ciang mate siapa in ama nuntakna tawh amah in ah thu hoih vive, thusia khat zong thu hoih vive in mu in, thu hoih vive in hong la in, thu hoih vive in ah hong makaih manin ah eite sungah mate nuntakna thupha guah bangin hong zu na hi hi cih tua zong kei phawkna le kei muhna a hong ngen ka hi hi. Dengai ngen mah bangin ah mate muhna hoih, ngamtatna hoihte tawh eite hong makaih, leitung nuntak zia ding bek hi lo mate, leitung i nuntak zia ding bek hi lo in ah Pasian tawh i kinai theih tawntung nadingin ah Pasian itna, Pasian hehpihnate i ngah i san theih nadingin ah amah in ah vantung nopnate i ngah theih nading dongin ah a kimang ding, vantung ciang dong a kimang ding thumanpha, thulaingilte amah in ah lam hong lak, hong pantah tawntung in ah ama nuntakna ngiat tawh eite khuavak bangin mate, eite khuavak bangin hong tan a, ama nuntakna ngiat tawh eite khuavak bangin lam hong laknate hangin ah nakpi takin ah i lungdam hi. Tua mah bangin ah ei thu um mi nang le kei in zong hih a hoih, muhna hoih, gelna hoihte mate ngaihsun thei, ngaihsun in ah a hoih lo khat zong a hoih in mu in, tua bangin ah i vekin ngamta tek hi leng zong i nuntakna tampi tak man nei ding ahih manin ah a etteh huai siapa nuntaknate zong etteh in ah i cin toh ding nakpi takin ah thupi mahmah ding hi cih zong kiphawksak nuam hang. In ah tua khit ciangin ah Saul kumpi in ah a kiteelna thu tomcik lungngai khawm leng uh ding. Saul kumpi in ah a kiteelna thu ka cih tak ciangin ah Samuel Samuel masa a lian 9 le 10na sung khawm in cin ahi zong a vekin tua danin gen khin man kei ni in ah mate. A tomin ah hong gen ning. Saul kumpi in ah a kiteelna ci mate a thulu a om mah bangin ah Saul pen amau a pa tawh nuam a sa mahmah khat hi in ah amau pen la tampi tak khawi uh hi ci. Nasem mimal zong, nasem mi zong nei uh in ah, tua leh nuamsa in ah nasemte tawh nuamsa takin ah a om laitakin ah Saul-te pen a la teng uh mang khin hi ci. A la teng uh a man tak ciangin ah a cih nading thei lo in ah a pa bang a lungkham mahmah in ah um in ah tua laitakin ah a pa in ah Saul kiangah bangbang ahi zong i nasemte khat va sam unla, i late va zong un ci in ah a pa in la zong dingin ah na sawl hi. Tua tak ciangin ah Saul le a nasempa khat zong tua late zong dingin na paipah uh a, Ephraim mualtung mate, tua mualtungte zongin ah a nasempa tawh a pai tak ciangin ah a late mu tuan lo in ah, tua khit ciangin ah Sesalen gam teng nawkto in ah tua gamte zongin, ahi zongin ah tua late mu zo tuan lo hi. Tua khit ciangin ah Salim gam teng zong zongto leuleu in ah tua gamte a zon ciangin zong tua a late uh mu zo tuan lo, mu zo het lo in ah tua khit ciangin ah Benjamin gam teng zong leuleu uh ahi hangin ah mu sam lo uh hi ci mate Lai Siangtho sungah. Tua teng a zonzon uh hangin ah mu tuan lo in ah tua khit ciangin ah Zip gam tung uh hi ci. Tua Zip gam a tun tak ciangun ah amau sawt mahmah, a zonzawh sawt mahmah ta ahih manin ah mu zo lo in ah, tua khit ciangin ah, Saul in ah a nasempa kiangah, hihte lah mu zo nawn lo ahih manin ah, i late sangin ah ka pa in ah eite ngel hong lunghimawh zaw ding ahih manin ah, bangbang hi zongin ah, ciah kik leng hoih ding hi, ci-in ah Saul in ah a nasempa tungah na na gen hi. Tua a na gen ciangin ah a nasempa in ah bang ci hiam cih leh, Saul aw, hih Zif gamah mate, Zif gamah Pasian nasem, Pasian mizat, Pasian mizat a citak, a mi i zahtak khat om hi. Tua pa kiangah pai in ah i vai teng gen leng, tua i lamang mate, i lamang vai teng gen leng, amah in ah tua i haksatnate hong huh thei ding hi, ci-in ah a nasempa in ah Saul kiangah na na ngen hi. Tua Saul in ah a na ngen tak ciangin ah Saul in tua a nasempa kiangah dawng kik in ah, ei pen tun i zon zawh sawt mahmah in ah, i an nguai teng, i an lum teng zong bei in ah bangmah nei nawn lo i hih manin ah, tua Pasian mizat, Pasian nasempa kiangah i pai hangin ah bang puak ding i hiam, ci-in ah Saul in a nasempa kiangah va dawng kik hi. Tua khit ciangin ah, a nasempa in ah Saul a pu kiangah, Saul a pu kiangah, Pu aw, hih kei in ah gun sum nen tang khat mate, gun sum nen tang khat ka nei hi. Hih pen puak ni in ah tua Pasian mizatpa kiangah pai ni, ci-in ah Saul kiangah, a pu kiangah gen hi. Tua a gen tak ciangin ah, Saul in zong, tua ahi takin ah, tua ahih leh pai ni, ci-in ah a nih un ah va pai in ah, a tomin ngen to ni ci leng, va pai in ah tua Pasian nasem mizat a cih pen Samuel mate, Samuel na hi in ah, tua Samuel tawh hong kimu hi. Pasian nasem Samuel tawh hong kimuh tak ciangun ah, a vai teng uh genin, a vai teng uh a gen khit ciangin ah, kihoho, kihoho in ah, tua teng tawh um khawmkhawm in ah, a tomin ngen to leng, tua ciangin ah, Pasian nasempa tawh a kimuh khit tak ciangin ah, a late uh zong a inn ah va ciah kik mate, a pa in a la teng mu kik khin in ah, tua bek tham lo in ah, Saul pen Samuel in, Saul pen Samuel in Pasian aw za in ah, Pasian in Samuel na hopih in ah, tua sung in ah, bang hang hiam cih leh, Saul in ah Pasian nasemte a muan manin, Pasian nasemte a up manin mate, Pasian nasemte um in ah, ei bang hi, ei gentehna in ah, ei bang hi leng, vai khat peuh nei in, tua bangin na mang khat peuh nei in i um tak ciangin ah, aisan theite khawng ahi zong a tuamtuam mate, in ah tua bangin ah mipil tuamtuamte kimasak mate, mipil tuamtuamte kimasak in ah, tua dan in ah kidong thei hi, ei bang hi leng ka cihna maw. In ah Saul in ah tua bang na hi lo in ah, a Pasian nasemte na kanin, Pasian nasemte tungah upna muanna a neihna pen, tua tungtawn in ah, Pasian in ah Saul lungsim na mu in ah, Samuel tungah Pasian in a mizatpa tungah na theisak in ah, Pasian in ah Samuel tungah na theisak in ah, hih Saul pen amah a muan, Pasian muang ahih lam pen thei ahih manin ah, Samuel tungah Pasian in na theisak a, hih Saul pen ngam uk dingin, hih na ngam a uk dingin ah, kumpi za a ngah dingin ah, sathau na nilh in ci-in ah Pasian in Samuel na na sawl mawk hi. Hih munah bang ngen nuam ka hiam cih leh, Pasian nasem mate, te a zahtak manin ah, aman ahih manin ah, ama a mang a zon la bek a mu hi lo in ah, ama nuntakna mahmah nangawn zong kumpi inn sung dong tun lawh hi cih tua a kiphawksaksak nuam hi hang. In, eimah zong mate, tuni nitak a om pawlpi mi a kuamah peuh hi zongin ah, i nuntakna sungah, eite i nuntakna sungah eite i nuntakna sungah Pasian in eite lam hong lak hong makaih dingin ah, hong piak i siapa mate tungah ahi zongin ah, Pasian mizatte tungah, i siapa tungah thu dongin i haksatnate genin, amah muangin i kohna tungtawnin ah, eite lametna sangin ah a tamzaw thupha tampite zong hong pia lai ding hi cih tua a kipulak nuam hi hang. I lametnate sang a tamzaw mate Pasian in ah eite hong pia thei hi cih tua a kiphawksak nuam hi hi. In tua lo a dang tua, Tua mah bangin ah eite, ei pawlpi kim in zong mate i nuntakna sungah Pasian itzia, Pasian, i nuntakna sungah Pasian itna, Pasian itnate hong makaih tawntung i siapa hi in ah tuni dong ciang hong makaih mah bangin ah eite in ah Pasian itna zahzah mate, eite in ah Pasian itna zahzah in ah ama nasem ahi, ama tangah na a sem i siapa tungah lungdam ko a, itna i lahsiam ding pen nakpi takin thupi ahih manin ah mimal kim in zong Topa in ah hih itnate a laksiam thei dingin ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. In ah tua mah bangin ah tuni in ah i siapa in ah eite vai ding ahi zongin ah pawlpi sung vai hi ta leh inn vai lo vaite ah hong huh tawntung, hong panpih tawntung zawh nadingin ah a langkhat ah mate na a sem ahi, a kisap bangbangin ah sem in ah, a kisap bangbangin ah a hih den, a huh den i sianu tungah zong tuni in ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. In ah Topa in ah a tute kum sawtpi makaih in ah pantah in a huai zo tawntung dingin ah i biak Pasian in cidam khansauna le nopsakna thuphate i siapate innkuan tungah hong piaksak tawntung ta hen.